lang. I-text mo. I-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. You're so hot, teasing me. Good evening. Why don't you dance? Slowing down the boulevard, got music in my mind. Unresisting beat is taking over all mankind. Keeps on repeating and burning in my head. And I believe in all messages I read. Living into motion every time I hit the floor. How can I refuse temptation knocking at my door? Driving me crazy, I'm ready to explode. Becoming lazy, my body needs Paano mo da ang mga tugang maaraman na aga na? what they say. Paano mo da ang maaraman mga tugang na aga na? Sige daw. Sige daw. Sige daw tabi 0928-777-5548. Sige daw. 0966-203-0034. Pwede po magapod. Paano mo da ang maaraman kung aga na? Sige daw. Nagturaok na ang manok. Woo! Lol. Aber daw. Hello? Uha? Hello? Hello. Yes, paano po maaraman kung aga na? Pag mabata na ang angaw, Rapadohon ta kang salbatana ka. Maski ba ko maaga, nagbabata man ang angaw. Ay na sa ibaw, magpara pasaway. Sala. Pangyari, sarawayon man na. Ano na? Ano na, boy? Pag-aga na ang... Paano mo da marama? Ang lalaki, ano na sana, i-rephrase ko, sala kaya eh. Paano da maraman kang lalaki kung aga na? Yan, diba ko yan, Eme? Araw dapat ka. Paano da maraman kang lalaki kung aga na? Hello? Hello. Yes. Good morning. Good afternoon. Good afternoon, boss. Maaraman mong aga na kung langit turog ka. The best ka, boss. Kung di ka nang itrog, di mo aram. Tawa yun man na. Ano na? Paano mo talaga? Lalaki ka. Paano mo maraman kung aga na? Sige daw, sige daw, sige daw, sige daw, sige daw. Hello? Hello? Dapat eksakto ang simbag ha? Gusto ko eksakto ang simbag. Hello? good afternoon. Yes, good afternoon. Pag alas 3 po, Ha? pagtuktura ako na alas 3 ka mano, paga na. Napamaho na ka, sinister. Ay! Why don't you? Sala mo! Sala! Bye-bye. Ah, ano? Alas 3 ba nga aga na? Minsan bagang manok, alao na nagtuturaok, di ba? Minsan ang manok, alao na nagtuturaok man. Aure ko, may ito nakaturog na huna, alaw na. Okay. Ito ba na? Sala po, dahil para pakisaway. Bye-bye. Ay, tapos, malalaman kung umaga na kapag nakapagbigay na ng natural na liwanag sa ating paligid. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Ano na nga ito, Tutek? Paghadok po sa mister na nakatikom ang ngimot, aga na. Aha, kung ano kainisipan ka ini.
Pag nakaihi, ang lalaki da, pag nakaihi na, arayoon man. Alala, hello, hello? Hello, sir. Good afternoon po. Yes. Pag nila, Pag ano? makape. Makape? Sala? Bye-bye. Ang ulok-ulok mo, Kuya Nimi. Garo nasa isip mo, Kuya Nimi. Gari tama, Kuya Nimi, ha? Ano bang isal mo, Kuya Nimi? Gari dudaw kan sa imong ulok-ulok, ha? Gari, may tinatago kang sikreto. Gari aramon si pagsapot ko, ha? All messages I Garo aramon si pagsapot ko. Hello? Hello po. Yes? Maraman po kan lalaki. Pag mabahog na si manok, Paguna ko, orig. Nakon orig. manok na sana. Man- Sala. Bye-bye. Want to dance? Yeah. Garo aram mo, Kuya Nimi, ha? Ang ulok-ulok mo, Kuya Nimi. Gari may aram kang sikreto, ha? Maaraman po na aga pag mga matakuton ang text nindo, ha? Mga matakuton. Hello? Hello? Hello po? Hello? Nawawara. Aram ko kung may got music in my mind. kapag wara na sa kataning si Mrs. Sala po. Keeps on repeating. Aga na kung baha na sa sentro. All messages I wara. Hello? Pepe, Yes. ano daw kung pwedeng on-air ang simbag ko? On air? Ano daw kung... Alat. Sige daw. Ano yan? Ano, nag-up there ka? Up there ta ka? Ano? Dek ka ba nadadangog? Ano ito? Latas on takal ako man yan. Sige, may ko, mamay. Human talaga, adi. Nataman daw ang Kuya Nimi, adi. Ang mga lalaki baga, pagkaaga, ano Kuya Nimi? Naka-smile. Hello? Hello? Yes? Maraman mo kung aga na, kung nakahinda ka pa, pero may natitindog ng ilog. Ano po? Maaraman mo aga na, kung may nagtitindog ng ilog sa ilog, doon ka nagbubuhat. Sala, boss. Bye-bye. all messages I living into motion every time I hit the floor. Maraman mo pag nagkarandon ng kusina, wala Kuya Nimi, adi. Pag aldaw nagsirang na, o kun piloso po sana ako, aram ko na ang simbag, sala, ba Kuya? Sala, mga pariyo ang simbag nindo. Sala, nakotoro sak. Nakotoro saki sa mina. Wala Kuya Nimi. Maluya ang andar ngo niyan. Garo ko lang ang merindal tango niyan hapon, ha. Garo ko lang ang satuyang merindal ngo niyan hapon. Merindal. Gari ko lang sumerindal tango niyan, ha. And I notice in the glance. Pag naghanda nakipamahaw, ararayon man. Keeps on Dapat so. I'm flaming. Kung man lamang, so, kapareho kang isip ni Kuya Nemi. Di ba? Messages I Ang tamang simbagso, kapareho tabi kang isip ni Kuya Nemi. Ito tabi ang tamang simbag. Hello? Manay Telma? Nampit sa kan cellphone, nagdagdag na. Aga na pala. Tala? Tama na. Pangyayari sa maabaka. Ano ini o? O ni baka yun na ini. Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Ang Sala. Samba man. Sala. Ano po? Kung nag-dabog si Mr. magtimpla si kape, Sala talaga. Want to dance? Yeah.
Sala talaga. Pag nagkape na ngayang Jim's Coffee, aga na po kapag nagtilaok ng manok. O nagarurimate na kaya ding umapunan ini. Hello? Hello? Yes. Sir, Ah. nagpagilid na si Mister, maganaan. Pag nagano? Pag nagpagilid na si Mister, maganaan. Pag nagtagilid. Oh, Kasay ng tagilid. patuo, pawala. Nata. Maihi na pano. Sala po. Wala ko yan, Amy. Wala. Pag nagbalingaw na si Mister, sala. Aga na, sir. Pag maribok na ang magurang mo. Sago mo. Kung nagsilensyo ka na po, aga na, sala. Pag maribok ko ng agom, aga na, sala. Keeps on repeating and burning in my head. And I believe Wara ko yan, Amy. living into motion. O, saga naman. Time I hit the Saga naman. How can I refuse temptation? Saga naman. Driving me crazy. Pag nagtagas ng simento. O, tama na. Saga naman. Saga naman kita. Saga naman. O baka igwa sa Facebook. Baka igwa sa Facebook. Baka igwa tabi sa... baka igwa sa kwan. Baka igwa sa... Ano yan? Pag nag-opening prayer na po sa DCGB, Nata, may opening prayer kita, Kuya Nemi. Kuya, may opening prayer kita. Ikaw kita ngo, prayer ito. Pahiwasiwa sa patabi, Kuya. Jerel, pahiwasiwa sa pa, Jerel. Jerel, pahiwasa pa, migo. Pahiwason mo pa, migo. Migo, pahiwasa. Pahiwasa, migo. Pahiwasa. Pahiwasa. Hello? Hello po. Yes. Maaraman po pag aga na kung nag-iwag na ang siko kan lalaki. Nagano? Nag-iwag ang siko. Siko? Opo, Nata. siyempre maihi. Maihi. Nata, anong koleksyon sa siko kung pag-ihi? Parang wala po iyan. Siyempre. Salbatan. Ano ha? Oh. Sala. Latoson ka dyan. Bye-bye. Good afternoon kay Benji Dapugi. Maray na hapon, amigo. Diyan sa City Treasurer's Office. Sabi ni maray na hapon, Madam Mabel, naraman kan aga pag... pag nagtindog na ngaya, si Roden, tamaluto. Hello daw sa gabos ng mga taga Lumacao nagdadangog sa DCGB. Good afternoon po sa mga taga Lumacao, Ginubatan, Albay. Good afternoon, tabi sa gabos mga tugang na mga paraantabay. Digdi po sa tuya na programa. Nakaturo na sa kisame, sabi ni Jonathan. Sala, migo! Sala! Sala. Sala. Ha? Maisihan mo pag uni, marani ng busi simbag ka ini. Pwede na ini, Kuya Nemi? Anong pangaron ka ini ni 4625? Pero dapat, gusto ko eksakto eh. Eksaktohon mo. Pag sign on na ang DCGB, kung sign on ang pag sign on na pati sa ibang istasyon may sign on bako, Kuya Nemi. May pagkakaiba lang, Kuya Nemi, di ba? May pagkakaiba. Oh. Sala pon simbag na pag sign on na ang DCGB. Ade, sala. Pag nag-AM na si Henry M. Sala, gusto ko eksakto eh. Gusto ko yan eksakto. Ano na. Aga na hen pag morning hirit na. Yes! Nako, tawanin na kipremyo.
Ano, kung anong pagkairi si Panindo. Pag morning hirit na, aga na. Yes. Pag kuya ni me, nabigatan mo ko si mo. Sign on is pill, pararehong istasyon, igwa. Prayer, igwa. Pambansang awit, pararehong istasyon. Ang pagkakaiba lang kuya ni me, pag morning hirit na, aga na. Yan. O, tawanin ni Kipremyo. Si Kwan, tawanin ni Kipremyo si 1873. Pangaran tabi. Pangaran. Pangaran tabi, pagka-text kang pangaran. 1873. Pangaran. Pag nagsabi na sa girl na aga na, morning hirit na. Renen, amigo, waray na hapon dyan sa imo. Aga na po mga tugang, pag morning hirit na, alangan man na, ang simbag ka ito, kuya nimi na, basta radyo! GB! Alangan man ang simbag ka ito, so, ano nga nito? Kailangan pa bang i-memorize yan? Oh, di ba? Ano pa ring tito? Richard. Sino na Richard? Richard. Ipilido ito tabi, Richard mo na address. Richard, address tabi. Address, pag-apelido. Shara. Hi si Shara. Tino tabi ni Nikki Load. Hi na naman si Shara. Maraming di Shara. Tanami miss ko ka. Dibidi ka. Taman mo yung Nikki Load na 50 pesos. Si Ate Shara Liron. Yes. Ay so, didi ka sabay sa kuya. Didi ka sabay sa kuya. Ang mga bukas ni Shara kami tabi na, ano po, sir? Taman mo yung 50 pesos, oh. Didi ka sabay likod ko. Didi ka. Didi ka sa may likod ko. Hindi mo ako nahiling. O, loadan mo yung 50 pesos. Ayan, ha? Yan, na number na yan. Bako nagtawag, tasalaan simbag. Yun na. Saga naman ko yan, hindi kita mag-ororon. Ay, sandali lang, tamay report kita. Yun na. Uling number na ini. Yun na, 50 pesos. Sabi ni Sarah, ano nga sabi ni Sarah? Ano po yun, sir? Magayon ang pagdangugon. Magayon ang kuya ni pagdangugon. Natayan si kung sige hibi ka yan, problema kayo ni kung sige hibi ka ni MJ. Naghibi ba si MJ? Sigan hibi. Ade, nata naghibi yan. Sigan hibi. Nabrikan. Pigbrikan. Agutom. Salbata na. Maray pa ako nagapot. Gutom pa lang sa problema kaning aki na ini. Yung taka ng drawer sa lamesa niya para may biskwit. May batag duman na sarong batag sa lamesa ko ni. Sarong batag na sinapday ko duman sa lamesa ko. May bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas. Ang satuyang chief reporter, Jimmy Nasalita. Aramon tadaw ang mga istoryang may init. Ngunyan na pagkahapon, nigdi po sa satuyang programa. Dapat so mga suanoy baga na mga stinger. Ilan mga suanoy yo? Ilan mga suanoy baga kuya ni Mere? Oh. Mga suanoy ano? Kamen, Jim, ano nangyari? Yes, BP. Ramon ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa DPWH 3rd Engineering District sa Lindong ni District Engineer Cornelio Relativo. Kung ano ba ya? Ongoing o total menting tarapos na itong mga tinampong biniresita niya ngunya na alaw sa Libon dahilan sa Haralangkawon o haralakwaso na ang mga batak tabi BP. Talaga? Suiba gaba na. Oo. Kung ongoing ang kategorya, contractor an in charge sa mga repair. Oo. Pero maski pa irahayon ito, useless taan mga trinsera sa mga haralangkaw na hampas, pakilid. Oo. Sinurupot-supot na gari mga kamaong gapo.
Gimme. Pigapon na kapyon. Ulita daw tabi sa term mo. Ano ito? Inan suga po? Kung gabyon kaya ang termino, dahil man maintindihan, Iyo, ang iyo, gabyon iyo. tabi BP, Oo, oo. gariyanin mga ano ni kuro kwadrado sinupot na gapo Sinupot na gapo. kwadrado Kina? iyo ang ginibong trensira dahil manin pilote Oo. maski bako engineer Na-imagine ko, Jimmy. So, So, mga po nagari kinamada, 4 kanto ang design. yan Pinaratong patong. sa satellite Iyo ito ang hitsura. lingon mo sa satellite Iyo nailing ko. Nailing ko na nga. Iyo tong hitsura. Di yung kabilya ini. wala man ang kabilya wala man kisiminto Oh, nya kung warang kabilya. Ano nga butan? Paano yung pagruminasa yan? rasay nga ni na mga hararo mo na bakilid hampas katakon mahong kang kaduman pwedeng sinsilyo pati ang kuan mo Oh, patang kalagbusin silyo. pango arangkaw Salbatan ng dahil pangyayari. man kipilote Nya paano? Pag nadingkilan ini, paano ini? nga ning kuha nito dudublihon Inang rason, Jimmy, kung nagrarasay, nagrarasay, di ba? rasay talaga Salbatan ng pangyari sa maoraro. maski sigun sa congressman maski Oo. bako siya engineer maski bako engineer maghiling duman dahil kabatiran sa engineering works Ano magkakapagsabi ba yan? na maski gura nung irahay kay to sirto man sa nang magagaba Oh, si say naguturo na ning garuda gito na. sisay pa Igo akong nailing nagtuturo garuda kita. Gari ura. nababasa mo interpreter mo Nailing ko. ang question Pigrewind ko so CCTV sa satellite. kidakol ba dyan kidakol Oo. Piguturo pati oh. Piguturo niya pati. kaya sa bigdung pigasi rep Oo. Saan diyan man exact location tabi kay ni? duwang lugar yan San Jose and itong sitio Dumalagan Duman sa itong sitio Dumalagan, iyon yung tinampo na may crack, di ba? duwang kabtang ito Oo. may isa pababa may isa patiko Oo. ngunyan sinimento na guminaraba sa gilid mga sinupot-supot na gari kamaong gapo Oo. ngunyan pinagjackhammer na naman Salbatan. at anang gari na ni dago kung tanalugod si kong Didi Cabrera Sige daw. Sa pagiling ko kay Puan ini i-rectify ini katulos sa lalong madaling panahon Oo. ng DPWH. Aram ko ang implementing agency kani so Albay 3rd DPWH Oo. Engineering Office. Kaya ma-rectify ninda ini. Ta ini San Jose gid ini. San Jose San Jose Libon, part kang Libon Pantal Road. Naku. Ang dapat ka sa tuyang mga pagiling, kung duman sa baba, sa Sagrada Buda Punbon, may mga taong naka-star, na big widening, dinarali sa mga tao duman, Oo. mga naka-star, para maupautog ang widening. Ngunyan, digdi, kung pag-instoryanta ang aspeto ng pag-widening, Oo. kung yan hindi nga, may wason. Ang gustong sabihin ni Congressman Didi Cabredo, ining mga nagtutupag tabi BP, Oo. pabayaan na ini. Oo. Duma na tumapya sa ibong kantinampo. Iyo ko ta. Total kurbada man sana natataba ko ito daan pinagtatapyasan tang gustong bugtakan kan mga proyekto so mga rumarampahugon na masasayang man sana dagos kwan interview. Oo. Anong data dyan gibuo ng widening. Ano na ba ang pigngalas ko natapigpipirit ni digdi sa mga bangin. Hindi ko alam. Hindi ko alam magkakutang diging proteksyon ako. Hindi mo ano. Oo. Kung gabiyon, ang status na gapo. Pagtalam kang gabiyon, di man maintindihan kang tao. Ibuunta ng pigsupot-supot na simento. Ay, pigsupot-supot na gapo. Pagpul basket. Oo. Okay, so sa madaling sabi-tabi kong
makapamanin ni Tarapos, ongoing ni ka, boss? Di ko alam, may papacheck ta. Pero kung halimbawa, ongoing, liability pa yun kung kontraktor. Kung natapos man, hindi pa man inahaloy, Oo. liability magaling kang kontraktor. Ano po nito na kaulong kayo ni si District Engineer Cornelio Relativo? Ay, trabaho ninda ini. Kaya po ninda ini, pag seryosong trabaho, Oo, kaya po oo, sa kaso oo. ninda ini. Interest ini kang gobyerno. Takulang kantidad na ginastos di kang gobyerno. Kaya mo dapat basta-basta sa masayang. So, ano kanina sitwasyon tabi kung nasa mga tampi tapos gabyonan gamit, ano ini, nagkakani ko pang ipadagos o magkaikuanin variation sa design? Ay, dapat ilingon ninda ang design. Ako sa pagiling ko, ining mga ining mga supot-supot na simento, dahil man ini mga sipot-supot na simento, supot-supot na gapo, dahil man ini mga sustenance. Supot-supot na simento. Tumipak. Tumanyari sa baba. May mga harong, may mga Ayo. Eh, si Congressman Didi Cabredo, kumbinsido Oo. itong supot-supot na mga gapo. Oh, okay. Dahil man ito, dahil man kisiminto, dahil man kikabilya, basta sinupot sa gari mga alambre, Oh. ikinurmang gari kwadrado, Oo, yun na ito, oo. ginibong trinsira. Iyo. Kunyan, siniminto na sa ibabaw, tinampo na, o gaba. Oh, gusto sabihin tabi, Jimmy, yun talaga, no? Maski ba ko ka-engineer, gari man hanggang mapaisip ka, Bigas si review ni Congressman, may natamaylo ini si Rarom, Jimmy. Ha? Inipigis si rip ni kung Halo na yan, agihan sa na yan kitrak, gaba. natamaylo si Rarom, day sinunsunan sa Rarom. Dahil nga ni, taguminaba na sa shoulder. O di pa, gaba ka shoulder, magkaigwa na ng gap. Okay. Gusto sabihin mo, Jimmy, ining design na ini, day pa ini natatap, bako pa ini talaga totally completed, tama? Hindi nga ni may siyang kuntot. Completed na yan, turned over na. Ongoing ba ang Tabayan. construction? Ha? Ongoing ang construction. Pero hararumon talaga ining kantukan giligan tinampo na may luho. Tampas? Tampas? Mas lalo pa siya iba dyan na sa sityo Dumalagan. Talagang may Oo. may na, kitang nadudungawan na nyog. Oo. Alang kawon patal. Kung maong kang kaduman, pati kalag mo, pwedeng masinsilyo. Iyo ano, kasano doon na po na ninyo? Dahil pa man yan naloy. Oo. San Jose, Libon, going to Pantauro, di ba? Pantaw Port. Primero, yan na may batak na mahiwaso na. Oh, sa piguturo ni Kong Didi na may batak. San Jose yan. San Jose, okay. Itong suwara lang kawo na hampas na may heavy equipment, sityo Dumalagan yan. Sityo Dumalagan, barangay, Pantaw. barangay kang Pantaw. Oo. O sityo kang Pantaw. Sityo yan kang Pantaw. Oh, okay. Sige ta. Sa aga Jimmy, apulan ta si engineer relatibo kay ni. Dapat may sihan ini kan. Aputun ta kung anong kanya kung kaiyan, pwede aputun ta daan kung ano sa iyang kwan kaiyan, an sa iyang plano. Kung maiirahayon man sa na yan magagaba man sana, tasirto man sa nang magagaba. Iyo baga. Dumana da tumapya sa ibong kantinampo, totalmente, mga bulod man sa, wala man mga harong. Yata tadyan pa ngaya ka mo, magpara pa iirahay sa kuhan sa ampas sa bangin. Pero may punto si Kong Didi. Oo. Nataman ang gata bako ni negosyo sa ibong kantinampo na yun, bako bangin. Nya uto sa ibong ngayon, pwede mong Mabayad ka na naman kayo. Yata taduman nga ni sa Sagrada nga tapos sa Sagrada tapos sa Bonbon. May widening man so mga harong ginaraba ibong-ibong kan tinampo niya tatadigdi nga digdi nindo digdi pinagpapara gustong bugtakanin struktura na siyerto man sanang magagaba. Iyo man ang ano. Punto baga. Matama. Logic. Simple, gari, simpleng logic, simple. Practical na kwan. Practical. Kagihan pa kung congressman. Practical. Kagihan pa kung congressman tabi pibe. Oo. Bulod. So bulod. May tornilyo. Oo. Pinornilyohan sa bulod. Anong engineering nga yan? Pang trinsira man tabi BP sa pang trinsira man para sa pag erode. Oo. Ginito. Bulod may tornilyo. Di tornilyo? Hindi nga yan the best. Di tornilyo, di tuwir ka. Dari may kubong baga, may kubong na itinapol duman. Oo. Tapos sumakanto ka to, tinurornilyohan. Oo.
Anong load? Sabi ni Congressman, nasa tama pa wagagayod ngayon kay resipan niya. Tornilyohan mo ang bulod. Awinda. Yung mo tornilyon mambulod. Tornilyo? Mga ngalasan baga, di ba? Oo. Mga the best na mga ideya na yung magkakuruan ni Kwan. Ang mga gilid, mga barisbisan kan bulod, ang nakaburugtat, mga Kwan, sinupot-supot na mga gari, mga kamaong gapo, nasabi kan Congressman, araw ka ng mga bakilid, harampason, Oh. tapo na darakulaon ngayon dapat yan, tapos igwanin siminto. Iyo, Tapos iyo. igwanin pilote. Salbata ng pangyari sa Maabaka, ano? Ay, Dapat nako. ka ni mabalansi talaga makuhaan, lado kan DPWH. Iyo. Siyara, i-remind mo ko sa aga, tapudan ta si di relatibo ha. Ta, ipa-explica ron ta tungkol sa isyong inita. Unimplementing agency palang Jimmy, District Engineering Office. Confirmar ni Congressman Didi Cabredo, 3rd Oh. Engineering District. Oh, iyo. Iyo. Makakalas man ng gadano. Pagpaparapirit ngayon dyan sa Bakilid, kukulaps man sana. Oh, iyo. Pag Iyo. bigan niya, nalaog kitubig. Oh. Alang ka, ay ini palang Jimmy na pinato sa kwan, pinato sa simento. Kwan Wala man. siminto, wala man siminto. Sorry, ining pinato sa kakamadang gapo. So gari mga ang madali para madali tang ma-describe sa nagdadangog itong subag net baga sugar hikot pero kwan siya silver di ba, metal Mm. ya pag ruminasay man ang paano ini Ayun na nga niya. sinupot-supot man ang gado. O yan ang mga video, manilingon mo. Tayo yan, kumpleto na yan. Ay nako, okay, Mm. ano ba yan? So, yun yan. Ining ko na ni kaysa ining truck na ini na nailing ko satellite monitor ta. Ang contractor kan, so Ining truck may kuan, may edge. may ngaran. Okay. Okay, tako nang bala. Okay. Wala man ngaran digdi sa kuan. Walang Wala pangaran sa truck. Okay. Ngilalaon mo. Okay. Ayan na. Ayan ba? Ano ba yan? Hammer na. Gabagoon pa sa ng simento. Oh, no. Pijak hammer na naman. Nay ko po. Okay. Kaya tabi BP ano na pod ka ni. Trabahong sinagibo Iyo. kan congressman ngonya na pagkaldaw. Aha. Jimmy na salita di si GB News. La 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 la. Obladi, oblada, la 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 la. La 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 la. Hello? Uha. Bata minabukas pa sana ako. Nagdadali-dali na nga niya ako niya ako. Baka maod niya naman ako sa No, mga programa. rangkada. Iyo na naman sinabukasan ko. Naulit na naman. Ano naman to? Nagkamali siya ako, Sir Ren. Ang mga uragon sa military hanggang mga arugan. Pero misara yung lugar. Iyo, so gari. Kami liunan nindarayo. Dahil na mamamangnaw. Baka paguna, dahil naaboton ki media, dahil nag-aabot ang elected official duman ang congressman, di ba? Iyo nga ni. Ano daw, Sir Ren? Nagirik naman sa inyo, ro? Nagiribukaan? Garuin, data sabi ba gani kung leader, ano kung nasa tamang po yung pag-iisipin eh. Nagik sa mga kinyo, ro? Tuyo ko na bulot. Tornilyon mo. Hoy, kung di sa'yo ka man tabi. Tornilyon mo ang utak mo. Ay, ba gani kung leader? Bakit kang kulang sa tornilyo? Nasa tama pa daw yung pag-iisipin eh. Kada mo kukibulot, tig tornilyoan. Yung mo Santa Maria pangyari sa elementary school. Santa Maria Perdigones. Ano naman yan? Diyos ko, di ka para, dahil naman lindukur ki, tagabulod kami, dahil man na kayo malanse, nagbarado naman kami. Okay. Totoo na magaling ang pipet. Nay ko po. Sige, Bigo. Out. Ang mga hilang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga hilang na dara kan sobrang pag-inom, nin alak o pagkaon po nin taba.
Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging maugmang atay. Kay puan po na sabayan ning proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural, kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid, mga tugang, pwede po yan na makatabang para po mapugulan asin mabawasan ang danyo sa atay. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede po na mabawasan ang problema sa satuyang atay. May bisyo manawara, may hilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Bueno, magbabalik po kami sa iba pang mga samno sa pagkabuhay. Makalipas lang po kan mga patalastas. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-Piece beneficiaries. Asin itong mga marginalized miyembros kan 4-Piece kay